Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō muʻa ʻetau maʻu e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e pongipongi ko eni, ko e pongipongi Sāpate fakaʻosi eni, ko e ʻaho 28 ia ʻo Tīsema, 2025. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki. Kei foaki kelesi pea kei foaki mai ʻa e mānava moʻui ke kei fakahoko ʻaki e fatongia ko e kaungā vahevahe mo e fakatau ako ni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ʻetau tūʻuta moʻui pē. Toe pē nai ha ʻaho ʻe ua, ʻaho ʻe taha mei heni, pe tolu mei heni kuo tau ʻosiki e taʻu ko eni. Kae fakafetaʻi mo tau fakamālō pē ki he ʻOtua, ko e taki fononga hao ʻa e ʻOtua ʻi he pongipongi ni. Fiefia pē ke kau fakataha pea mo e tokoua ko eni ko Mateako. Kei fai e kaungā fevahevaheʻaki, fefakalotolahiʻaki. Pea ʻoku kei ʻatā pē ki ha taha ke kei kau mai ʻi he fevahevaheʻaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia ke talitali fiefia taha kotoa pē, te ke mamata mai, pe te ke kau fakataha mo kimaua ʻi he vahevahe ko eni, ko e fakalotolahi pē mei he kosipeli. Pea ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ma aʻusia, ngaahi meʻa ʻoku fononga mai ai e moʻui ʻi he taimi ʻoku lau e folofola ko eni, ʻoku ou tui pē ʻe hoko ko e tāpuaki mo e fakalotolahi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau faʻa kau fakataha ʻi he kiʻi polokalama fevahevaheʻaki ko eni. Talitali fiefia e taha kotoa pē ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he kiʻi polokalama ko eni. Kole pē kamata ʻaki pē ha lotu, pea ka hili ko e lotu ko ia, te u tuku atu leva ki he tangata ko eni ke ne lau e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou tui pē ʻe hoko ia ko ha meʻa ke tau kau fakataha ʻi hono vahevahe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Tau lotu. ʻEiki ʻOtua ko homau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Fiefia ʻi he pongipongi ni, ʻi he ofongi moʻui kimautolu. Pea ʻoku mau ʻilo, ko e ʻofa pea mo e kelesi maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo ko ʻemau moʻui, lahi e ngaahi faingataʻa ne fou mai ʻemau moʻui he taʻu ko eni, kae fakafetaʻi ʻoku kei vaka mo kimautolu. Teʻeki ai ke mau tūʻuta moʻui ki he taʻu foʻou ko eni, ʻoku mau fiefia pē ke fai e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona. Mau kei fonongaʻia mai ʻi he faʻahitaʻu fakamanatu e ʻaloʻi ʻa e ʻAfiona ki heʻemau ngaahi moʻui. ʻA e hoko mai e melino ki māmani. Hoko mai ʻa e Fakamoʻui, ko koe ia ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ko e ʻImanuela ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻoku ke ʻiate kimautolu. ʻOku ʻiate kimautolu ʻi he taimi kotoa pē, feituʻu kotoa pē ʻoku mau ʻi ai. Fakafetaʻi, ko koe ia ko e ʻImanuela. Naʻe ʻaloʻi ia kiate kimautolu, pea ke feohi mo kimautolu ʻi he ʻaho kotoa pē. Pongipongi ni ʻoku ou fiefia ʻi he pongipongi ni ke kei fakaafeʻi pē ʻa e ʻAfiona, ʻa e ʻImanuela, ʻa e ʻOtua ʻiate kimautolu, ke nofoʻia e taimi kotoa pē ʻoku mau kaungā vahevahe ai hoʻo kosipeli, hoʻo folofola, hoʻo ʻofa, mo hoʻo kelesi ki heʻemau ngaahi moʻui. Mau lotu ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia naʻa ke tuku mai kiate kimautolu, ke feohi mo kimautolu, fakaivia kimautolu, fakapotoa kimautolu, ʻomi kiate kimautolu pea ke tataki kimautolu he polokalama ʻoku ʻamanaki ke mau fou atu ai ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki, mau lau koloa, lau tāpuaki, mau tūʻuta moʻui ʻi he ʻaho 28 ʻo e māhina ko eni, ka ko e Sāpate fakaʻosi ia ʻo e taʻu ko eni. Fakafetaʻi pē ko e ʻuhinga ko e kelesi ʻa e ʻAfiona. Mau lotu ki he ʻAfiona, ʻilonga kinautolu kotoa pē te nau mātā, pe te nau fanongoa e kosipeli ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ke hoko ʻo hangē ko e taimi naʻe fanongo ai ʻa e kakai ki he malangaʻi ʻe he kau ʻaposetolo e folofola. Naʻa nau ongoʻi ʻoku maioio ʻa e folofola ʻi honau loto. Ke pehē ʻemau malangaʻi ʻa e ʻAfiona Sīsū ke ala ki he loto ʻo e tangata kotoa pē. Mau hanga atu ki he ʻAfiona, ʻilonga ngaahi meʻa ʻoku totonu ke aʻu ki ai ʻemau lotu, fakalotu ʻe ʻAfiona. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tuku atu ʻetau folofola, pea ko koe te ke fanongo ki ai. Ke tau fanongo ki hono lau e folofola. Hangē ko e tohi Loma vahe 10 veesi 17. Haʻu e tui mei he fanongo, mo e fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tuku atu kia Mateako ke ne lau ʻetau folofola. Ka hili ko ia te u kamataʻi ʻetau, kamata mai pē ako ʻetau folofola ʻi he pongipongi ni. Mālō. Vahevahe ai pē. Mālō. Ko ʻetau folofola ʻoku tohi mei he Kosipeli pē ʻo e ʻaho. Tohi ʻa Mātiu. Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 2, veesi 13. Veesi 13 ki he 23. Mātiu vahe 2, veesi 13, ʻo tuku ki he 23. Pehē hono hiki. Pea kuo nau ʻalu, ʻiloange, naʻe hā kia Siosefa ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi ha misi, ʻo ne pehē, ʻĀ hake, ʻo toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ke holataki ki ʻIsipite. Pea ke nofo ai, kae ʻoua ke u toki fakahā atu. He ʻoku teu kumi ʻe Hēlota ʻa e tamasiʻi ke fakapoongi. Pea ʻā hake ia, ʻo ne toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē ʻi he pō ko ia, ʻo nau ʻalu ki ʻIsipite. Pea naʻa nau nofo ai ʻo aʻu ki he pekia ʻa Hēlota. Koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he palōfita ʻo pehē, Naʻa ku ui mai hoku foha mei ʻIsipite. Pea ʻi he toki hā kia Hēlota, kuo vaʻinga ʻaki ia ʻe he kau maki, naʻa ne tuputāmaki ʻaupito, ʻo ne fekau ke tāmateʻi ʻa e tamaiki kotoa pē ʻi Pētelihema, mo e ngaahi ʻapi naʻe kau ki ai, ʻo ngata meiate kinautolu naʻe 2 taʻu ʻo fai ki mui, ʻo fakatatau ki he taimi naʻa ne maʻu mei he kau maki. Pea naʻe toki fakamoʻoni ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ko Selemaia ʻo pehē, Naʻe ongona ʻi Lama ha leʻo, ko e tangi mo e fuʻu tangi laulau, ko e tengihia ʻe Lesieli ʻene fānau, pea ʻikai te ne tali ʻa fakafiemālie, koeʻuhi kuo nau mole. Pea ʻi he hili ʻa e pekia ʻa Hēlota, ʻiloange naʻe hā mai kia Siosefa ʻi ʻIsipite ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi ha misi, ʻo ne pehē, ʻĀ hake, pea toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ʻalu ki he fonua ʻo ʻIsileli. He kuo mate ʻa kinautolu naʻe kumi ki he tamasiʻi ke fakapoongi. Pea ʻā hake ia, ʻo ne toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ne ʻalu atu ʻo hū ki he fonua ʻo ʻIsileli. Ka ʻi heʻene fanongo ko e ʻAkileosi ʻoku pule ʻi Siutea, ko e fetongi ʻo ʻene tamai ko Hēlota, naʻa ne manavahē ke ʻalu ki he potu ko ia. Pea naʻe valokia ia ʻi ha misi, ko ia naʻa ne fononga ki he ngaahi feituʻu ʻo Kāleli. Pea ne ʻalu ʻo nofo ʻi he kolo ʻoku hingoa ko Nāsaleti, koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he kau palōfita ʻo pehē, ʻE ui ia ko ha Nāsaleti. Ngata mei ai. ʻUluaki tuku pē muʻa ha fakafetaʻi lahi mo ha fakamālō lahi ki he ʻOtua. Hangē ko ia naʻe fakafeʻiloaki mai ki he tokoua ko eni ko Pita. ʻI he tataki, ʻikai ko ha meʻa siʻi. Aʻusia mai e Sāpate fakaʻosi, ko e Sāpate tuku ʻo e taʻu 2025, tau sio atu ki he hala fononga mei muʻa. Ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito he tau aʻusia mai, pea tau tuʻu ʻi he fakaʻosinga ʻo e 2025. ʻOku tuʻu ai e fakamālō lahi mo e fakafetaʻi lahi moʻoni ʻi he houngaʻia e laumālie ki he ʻEiki, ʻi heʻene ʻaloʻofa kiate kitautolu, ʻene fai tataki mo ʻene fai tauhi ʻetau ngaahi fāmili, ʻetau aʻusia mai Sāpate fakaʻosi. Teuteu atu ke tau lalaka atu ki he 2026, pea ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito e hala fononga ʻoku tau fononga ni. Tā muʻa, fai ha vahevahe polokalama fakafāmili. Kau foki e folofola ko eni fakatatau mo e ʻaho ʻoku fai ai e talanoa ʻi he hohoa mālie pē. Tau sio ki he hala fononga ʻa e ʻEiki. ʻOsi pē hono talanoaʻi he kau ʻāngelo, ko e tohi ko ē ʻa Hā ko e kau ʻāngelo ki he kau tauhi sipi. Laumālieʻia ʻaupito pea naʻe houngaʻia ʻaupito hoku laumālie. He naʻe he fakafetaʻi mo e fai, mo e hiva tuku kolōlia naʻe fai he kau ʻāngelo ki he ʻEiki. He ko e moʻoni naʻa nau sio ʻaki ki he ʻEiki ʻOtua, ko e ʻOtua, pe fakahingoa ko ʻImanuela, ʻuhinga ko e ʻOtua ʻi he tangata. Ka nau fakafetaʻi ko ē ai, ko e sio naʻa nau fai ʻi he fakaofo fau ʻa e lava, ʻa e taʻemalava. Naʻe fuʻu ofo, pea naʻe fuʻu fakaofo fau ia ki he kau ʻāngelo ʻo loto langi. Ke malava, ke kolosi ʻOtua he laini kiate kitautolu. Tau ngana ʻo lau ki he foʻi konga ko eni, kāinga. Masi Pita nau. Tau ngana ʻo lau ki he foʻi konga ko eni nau. ʻUhinga, ʻoku ʻikai pē tau sio ʻatautolu ia he anga ʻetau nofo ki he ʻaloʻi e ʻEiki. ʻIloʻi e ʻEiki mo e ʻiloʻi e ʻOtua mo e ʻiloʻi he kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi loto langi. ʻA e ʻOtua haohaoa, māʻoniʻoni, hono ngeia, hono mafi, ke kolosi kiate kitautolu. Pea talanoa ko ē he folofola. Pea fakafokifā pē naʻe ʻi he ʻāngelo ha tokolahi ʻo e hōsite ʻo loto langi ʻo nau fakamālō ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e fai eni he kau, ʻoku ʻikai ko e fai eni ha kakai mo ha tangata. Ko e fai eni he kau ʻāngelo loto langi. Nau fakamālō ki he ʻOtua. Pea nau hiki e kolōlia. ʻA e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Pea ko e melino ki māmani ki he kakai kuo hōifua ki ai. ʻA ia ʻoku tau sio atu, ʻi he anga ko ē tuʻu ko ē konga folofola mo e konga tohi. Ko e fuʻu mafi mo e langilangi ʻa Sihova, mo e ʻi he sio ko ē kau ʻāngelo, mo e maʻu ko ē kau ʻāngelo, naʻa nau ofoofo pea nau hiki ʻaki e fakafetaʻi mo e fakalāngilangi. He naʻe kolosi ʻa e tamasiʻi ʻOtua. Pea ko eni. ʻOku ne ʻaloʻi ʻi he feituʻu angahalaʻia. Ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito ia. Ke fai hono fakafetaʻi, mo hono fakalāngilangi, mo hiki ʻa e kolōlia ʻi langi taupotu. Fuʻu meʻa lahi ʻaupito ia kau ʻāngelo. Okay. ʻI he tafaʻaki ʻo hēvani ia. Fēfē tafaʻaki ʻa kitautolu. ʻI he tafaʻaki ʻa kitautolu, ʻe fuʻu, se, taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē, fanauʻi ko ē ʻEiki. Pea hoko mai ki heʻetau konga tohi ʻo e ʻaho ni. Naʻe hā ai, ʻoku hā ai e meʻa. Foʻi fehangahangai lahi moʻoni. Fehangahangai lahi ʻaupito, ʻa e foʻi sio, ʻa e sio mo e maʻu e kau ʻāngelo ʻenau sio ki he ʻEiki. Mo e anga ʻa e talitali he nofo ni ʻa e ʻEiki. Nau kou fehuʻi leva ʻe au ia. Pea hā mahino mei ai, he mālie foki e tuʻu e konga tohi he ʻaho ni, he ʻoku lalaka, ka ʻoku fatongia anga e tuʻu e konga tohi, ʻoku haʻu pē konga tohi pea toe pehē, ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he palōfita. Pea lau mai konga tohi. ʻAlu hifo pē konga tohi ʻo e folofola, ke fakamoʻoni ʻa e meʻa naʻe lau ki ai e palōfita ko Selemaia. Ke fakamoʻoni. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē kuo ʻosi hiki ia. ʻA ia kuo ʻosi hā ia he konga folofola. Pea ʻoku hā mahino mai ʻata ʻoku nofo atu ʻaki e māmani ki he ʻOtua. Ko e anga mo e tōʻonga ʻoku nofo atu ʻaki ʻi he sisitemi ko eni, ʻi he taimi ko eni ki he ʻOtua. ʻOku hā ia heni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha connection, ʻikai ke kākunga e ʻOtua ia ki he fakalele foʻi sisitemi ʻo e ʻaho ko eni. Kiate kinautolu pē naʻa nau nofo pea nau tali ki he ʻOtua, ki he palōfisai, pea nau nofo ke nau talitali ʻa e ʻEiki Mīsaia. Naʻe takitaki pea naʻe huluhulu he ʻOtua e hala fononga maʻa kinautolu. Ka ki he foʻi sisitemi, ko e meʻa ko ena ʻoku nofo fakatokangaʻi ʻaupito ʻa e anga, ʻa e ʻikai ke fiti e ʻOtua ia ki he anga e fakalele nofo. ʻOsi ʻikai, ʻi he anga ko e nofo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha space ia ʻi he anga e nofo ki he ʻEiki, ki he ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi tafaʻaki ia maʻa e ʻOtua. Naʻe hā pē he anga e tuʻu e konga tohi ʻo e ʻaho ni. Taimi pē ko ē naʻe fanongo ai ʻa Hēlota. Taimi pē ko ē naʻe fanongo ai ʻa Hēlota. ʻAlu ki he konga tohi, konga foki ki ʻolunga. ʻA e haʻu ko ē kau maki. Taimi ko ē naʻe fanongo ai ʻa Hēlota, ʻoku toe ʻi ai e tuʻi ʻe taha ʻoku fanauʻi. Pea pehē lau e folofola, naʻe fuʻu moʻutāfuʻua ʻaupito ʻa Hēlota ʻi he meʻa naʻe fanongo ki ai. Naʻe fuʻu moʻutāfuʻua ʻaupito ʻa Hēlota ʻi he meʻa naʻe fanongo ki ai. ʻIkai, ʻoku tau sio atu kāinga ki he hala fononga ʻEiki. Ki he hala fononga ʻEiki, talu mei heʻene kei valevale. ʻIkai lava ia ke hono fakamatala ko ē, ʻo e anga e ke lava ke talitali, ke talitali ʻa e ʻEiki, ke talitali e māmani, ke talitali he sisitemi ʻo e nofo. ʻOku te sio atu kita ia ko e hala fononga pē ia. Ko e hala fononga pē ia. ʻI he kuonga mo hono taimi, naʻe ʻikai ke fakaʻotua e anga ia, ʻa e anga nofo. Siʻi aʻu ki he sisitemi, anga nofo fakalele. ʻA ia naʻe siʻi toʻo ʻaupito pē he puleʻanga Loma ia ʻa e anga e nofo. Pea naʻe siʻi toʻo ʻaupito pē he puleʻanga Loma hono fakalele lotu, mo hono fakalele meʻa kotoa pē. Neongo naʻa nau fai e ngaahi ʻū meʻa ni, ka naʻe ʻikai ke nau fai ʻe nautolu malumalu ʻi he mafai ʻo e moʻoni, pea mo e folofola, pea mo e ʻa e ʻOtua. Ka neongo naʻa nau fai meʻa kotoa pē, ka naʻa nau fai ʻi he malumalu ʻa e puleʻanga Loma, pea mo Hēlota. ʻA ia ʻoku te nofo kita ʻo sio atu, ʻe kāinga, ki he, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hulu ange. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hulu ange ʻi he meʻa ʻoku ui ko e, ʻi he meʻa ʻoku ui ko e te pōpula. Neongo e hono kiʻi seini kita ʻave ʻo lī, pe hono ʻave ʻo loka ʻi he pilīsone, seini hoto nima, ʻi he loka ʻo, neongo hono e kiʻi hoto nima mo hoto vaʻe ʻo ʻave tuku he pilīsone. Ka ʻoku hā ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻe taha ʻoku fakatuʻutāmaki ke haʻi pe kiʻi seini ʻa kitautolu pea loka ai. Ko e foʻi sisitemi, ko e foʻi sisitemi ʻo e anga ʻo e nofo, ʻa e nāunau, pea mo e sisitemi, pea mo e anga hono fakalele, ʻa e anga hono nofo, ʻoku fakatuʻutāmaki ke loka kitautolu, pe ke seiniʻi kitautolu ki ai. He ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. He ʻoku ʻikai, ko e lau pē foki e tohi ʻa Paula, neongo ʻi heʻetau anga ʻetau sio, tau sio fakatangata, pea tau sio fakakakano, ē? Ka ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku hoko fakalaumālie. Ko e foʻi haʻi, ko e haʻi fakatēvolo, foʻi haʻi he laumālie, ke ʻoua ke mapelu ki ai, pea ke nofo ki ai, pea ke tauhi ki ai ʻete laumālie mo ʻete fakakaukau. Ē? Te ke fakamoʻoni ʻe koe ia eni, he ʻikai ke lava koe ʻo toe fai ha meʻa ʻatā mei ai. Taimi ko ē ʻoku te mapelu ai ki ai, te nofo ai ki ai, he ʻikai te lava kita ia ʻo fai ha meʻa ʻatā mei ai. Meʻa kotoa pē te ke fai, meʻa kotoa pē. Lotu, kai, meʻa kotoa pē. ʻO ʻalu, ʻo ngāue, meʻa kotoa pē te ke fai. Ko e taimi ko ē ʻoku te haʻi ai, pea seini ai kita ki he foʻi sisitemi anga e nofo, ʻoku te talitekeʻi, ʻoku ʻikai kākunga ʻa e ʻOtua ki he fuʻu foʻi sisitemi ʻoku fakalele he tēvolo. Ē? Pea ʻoku talanoa pē folofola ia ki ai. Ko e meʻa ʻoku kākunga e ʻOtua ki ha moʻui ʻoku tui ki he ʻEiki. ʻOku tui kia Sīsū. Ko ha moʻui ʻoku nofo ke houngaʻia ʻi he ʻEiki. Pea ʻe hā pē he anga e talanoa e ʻaho ni. Ka ke fakatokangaʻi ange ʻa e fakatuʻutāmaki lahi ʻo e taimi ko eni. ʻI he taimi pē naʻe fanongo ʻa Hēlota ki heni, naʻe mou tāfuʻua. He ʻoku ua leva e tuʻi ia. Ko ia, pea mo e toe tokotaha ʻoku toe ui ia ko e tuʻi ki he kakai Siu, ʻo fakauouaʻi ia. ʻE, lolotonga ʻene maʻu e mafai mo e pule, ke ne fakalele meʻa kotoa pē, ʻoku toe ʻi ai e tokotaha ia ke tuʻu hake. ʻOku fanauʻi. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku fanauʻi. ʻOku ui ko e tuʻi ʻo e kakai Siu. Ko e foʻi meʻa kehekehe lahi ʻe ua. ʻI he fanongo ko ē ʻa Hēlota ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa kehekehe ia. ʻI he fanongo ko ē ʻa Hēlota ia, hangē pē ha foʻi, ko e foʻi meʻa taha pē ia. Ko e haʻu ʻa Sīsū ke fakafetongi ia pe ko e, ʻi ha faʻahinga fakakaukau. Ke toe fakauouaʻi ia ʻi ha faʻahinga fakakaukau. Ka ko e haʻu ko ē ʻa e ʻEiki ia ko e foʻi meʻa kehe ʻaupito pē ne haʻu ai ia. E haʻu e ʻEiki. Kae kehe, te u kiʻi pause ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea fakamālō atu ako ʻi he vahevahe tāpuaki. ʻOku ou tui ʻi he ʻaho ni ko e, hangē ko e lau ko eni ʻa e kosipeli, fekauʻaki ko ia mo e kau tangata poto. ʻOku ou kamata foki he veesi hono 13 e lau ia ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui ʻoku ta talanoa mai taua ʻi he foʻi vahe kakato. Ke māʻopoʻopo mai ʻa e vahevahe e folofola ko eni. ʻOku ou tokanga ki he hanga ko ē ʻOtua ʻo ʻave holo ʻo ne fakahā ʻi he misi kia Siosefa, ē, hā mai ʻāngelo ʻi he misi ki ai, tuʻu, holotakiʻi ʻa e kiʻi tamasiʻi ʻi he feituʻu ko eni, ē. Ko hono ʻuhinga he ʻoku tau ʻilo, ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku hoko ki he tuʻi he taimi ko ia ko Hēlota, ē. Ka ʻoku ou tokanga ki he kiʻi veesi ko eni, kiʻi ʻalu hifo pē ki he veesi hono ono. Ko e kikite ni ia pe ko e lea ni ʻa e kau palōfita fokotuʻutuʻu, kuo pau ke hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko koe Pētelihema ʻi he fonua ʻo Siuta, ʻoku ʻikai ʻaupito ko e siʻi hifo ʻi he ngaahi ʻeiki ʻo Siuta. Koeʻuhi ʻe haʻu meiate koe ha pule, ʻa ia te ne puleʻi hoku kakai ko ʻIsileli. Pea Sai, ko e kiʻi veesi ia ʻoku ou tokanga ko ē ki ai. Ko e meʻa eni ko ē naʻe hūfanga he fakatapu, naʻe houhau ai ko ē ʻa Hēlota. He fanongo, he fakatotoloʻi ʻi he meʻa ʻoku ʻomai ko ē folofola, ʻe hoko mai ha pule. Pea te ne puleʻi hono kakai. Sai, te u kiʻi vahevahe ʻi he meʻa ko eni. Ko hai ia ʻoku pule ki he kakai ʻa e ʻOtua? ʻOku lave ko ē ki ʻIsileli, ē? ʻOku hoko mai ko ē ʻoku lolotonga pule foki ʻa Hēlota he taimi ko ia. Ē? Pea ko e meʻa pē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ia, ʻa ia ko e kikite ia, fiemaʻu ke hoko mai ha pule te tau fakaʻatā ke ne puleʻi ʻetau moʻui, ē? Pea ko e talanoa ni tala mai ʻi he veesi hono 8, ʻa e veesi hono 7 pea fekau, ē? Fekau fakafufū ʻe Hēlota ke haʻu ʻa e kau tangata poto, ke fehuʻi fakapapau kiate kinautolu, pe naʻe hā mai ʻanefē ʻa e fetuʻu. Pea fekau ʻa kinautolu ki Pētelihema ʻo pehē, mou ʻalu ʻo kumi lahi ki he tamasiʻi. Pea ka mou ka ʻilo ia, mou fakahā mai kiate au, koeʻuhi ke u ʻalu ʻo hū kiate ia. Sai, te u kiʻi talanoa ʻi he mahuʻinga ko eni ko ē ke tau ʻiloʻi, ko e tuʻunga pule ki ha kakai, ko e tuʻunga pelepelengesi ia. Ka ki he kakai ʻIsileli, ko hono toe kikiteʻi, pe ko e lave ko e meʻa, ʻe kei pule pē ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli, ē? Pea ki he Kalisitiane ʻi he ʻaho ni, ko hai ʻoku pule kiate kitautolu he ʻaho ni? Ko e ngaahi ʻaho ni foki ʻoku tau kei fakanofo pē kau pule fakatokoua, ē? Fakanofo e siasi ko ē ʻenau pule. Fakanofo e tokotaha ko ē, ē? ʻA ia te ke hoko koe ko e pule. Ka ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ko eni, ko Sīsū Kalaisi, ko e pule fakaleveleva ia ki māmani. Pea mo e kakai ko ē ʻoku tui kiate ia, ke hoko mai ko e pule ʻiate kitautolu. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e tuʻi. Kapau ʻe ʻi ai ha tuʻi, ko ia ʻoku fai tuʻutuʻuni, ē? Pea ʻoku ou tokanga ki he taimi ko ē ne haʻu ai ko ē kau poto, ē? Tau haʻu, fekauʻi foki he tuʻi ke fekau kau tangata poto ke haʻu. ʻO fai ʻene tala kiate kinautolu, ka mou ka ʻilo ia, mou haʻu fakatoʻotoʻo tala mai ke u ʻalu atu ʻo hū kiate ia. Ko e fakakaukau, fanongo kau tala atu kiate koe. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻoku pule, te ne toe fakatatau, te ne toe fiemaʻu ke toe pule ha taha. Ē? Ko e anga ko ē ʻetau sio. Ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni hotau fonua, ko e tauʻi, pe ko hai koā ʻe pule, ē? Tauʻi, pe ko hai koā ʻe taki, ē? Ko hai tama te ne fai fokotuʻutuʻu. Ko e ʻaho ni ʻoku tau fakamanatu ai, ʻa e hoko mai ha pule, ē? Ko e taki, ko e tuʻi, ke pule ki heʻetau moʻui. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku tala mai ko e ʻEiki ʻo e melino. Pea ʻe hilifaki kiate ia, ki hono uma, ʻa e pule ki he ʻū tukui fonua kotoa pē. Kae tuku muʻa tau ngāue fakafoʻituitui ke. Ko e taimi ko ē naʻe aʻu atu ko ē kau tangata poto ki he fale naʻe ʻaloʻi ai hotau Fakamoʻui. Naʻa nau vakai ki heʻene faʻē. Pea naʻa nau vakai ki he tamasiʻi. Pea naʻa nau ʻalu atu leva ʻo tūʻulutui ʻo hū kiate ia. Fāmili, ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ko eni ʻoku mahino atu. ʻE toe ʻi ai nai ha pule ʻe lava haʻu ʻo tūʻulutui kia Sīsū? ʻI ai nai ha pule ʻe toe haʻu? Fēfē ʻa e tuʻi? Fēfē ʻa Hēlota? Ko ʻene taumuʻa ke hū pe tūʻulutui ki he ʻEiki? ʻOku ou tui ʻikai. Ko e fakakaukau ha taki ki ha taki, ko e fakakaukau tāmate pē. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ko ē naʻe ʻia Hēlota, ko e fakakaukau pē ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha pule. Ko au pē ʻoku ou pule. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ko eni, kuo mahino ʻetau talanoa ʻatautolu. Pea ko e tuʻi, ko Sīsū pē taha. ʻA ia ko e tuʻi fakaleveleva kiate kitautolu kaungā Kalisitiane. Pea ʻoku ou tui, ʻoku ou mālieʻia foki ʻe talanoa ko eni. ʻOku ʻasi he folofola, naʻe valokiʻi ia ʻe he ʻOtua ʻi he misi. Pea naʻe hā mai ʻi he misi ki he kau tangata poto, talaange, ʻoua te mou toe ʻalu kia Hēlota. Mou ʻalu mou toe hala kehe. Pea tala mai naʻa nau fononga talangofua nautolu ki ai. Pea ʻilo ʻe Hēlota ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻalu ange kau tangata poto ai. Pea naʻa ne houhau lahi leva. Ko e ʻuhinga ia ko ē, naʻe toe hā pē ʻāngelo ʻi he misi kia Siosefa ko ē, ke ne hola takiʻi e tamasiʻi pea mo ʻene faʻē. He kuo pau ke hoko mai e fakaʻauha ko ia. ʻE fāmili, ʻoku ou tui, kuo mahino kiate kitautolu. Ko e fakamoʻui eni. Ko e pule ʻaupito ia. Ko Sīsū Kalaisi. Neongo e feinga holo ʻa māmani, feinga tēvolo ke fakapoongi. Ka ko e fokotuʻutuʻu mo e palani ʻa e ʻOtua ki ha moʻui. ʻOku ou talanoa pē au ki he ʻEiki. Ko e pule ia, ʻe kei fakahaofi pē. Pea ko e ʻalu ko ē fakaʻosi ʻa e vahe ko eni, Mātiu vahe hono 2, pea toe folofola e ʻOtua, toe fakafoki mai e tamasiʻi ʻi Selusalema, toe fakafoki mai. Ko hono ʻuhinga ko e hā? Ko e mālōlō ʻa e tuʻi ia ko ē, naʻa ne vilitaki ke fakapoongi ʻa e pule ʻaupito. Fanongo, kau vahevahe kiate koe. Ko hai ʻoku pule ki hoʻo moʻui? Ko Sīsū. ʻOua naʻa toe fakauouaʻi. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha Hēlota ke pule ki heʻetau ngaahi moʻui, ka ko Sīsū pē. Manatuʻi, ko e taha ia ʻa e kiʻi kupuʻi lotu naʻe akoʻi ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga. ʻI he talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Sīsū, akoʻi kimautolu ke mau lotu. ʻO hangē ko e akoʻi ʻe Sione ʻene kau ākonga ke lotu. Ko e ʻuluaki, ko e taha e ngaahi kupuʻi lotu ʻoku tau lotu taumaiā. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa. ʻOku tāpuhā huafa ʻo Sīsū, ē? Ke hoko mai hoʻo pule, ko e tokanga lahi. When you allow God to reign, taimi te ke fakaʻatā ai ʻOtua ke pule ki hoʻo moʻui, ko e taimi ʻoku puleʻanga kakato ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi ha moʻui ʻa Kalisitiane. ʻA ia ʻoku fakatatau ki he kiʻi lotu ko eni. Ko e ʻaho ko ia te ke tukulolo ai ki he ʻEiki pea ke pehē, ke hoko mai hoʻo pule. ʻI he fakapālangi, thy kingdom come. Ko e puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku pule ai. Ko koe ʻoku ke lotu ki he ʻOtua ʻi he kiʻi kupuʻi lotu ko eni, ke hoko mai hoʻo puleʻanga ki māmani, ʻo hangē ko ia ʻi he langi. ʻA ia ʻoku pule ʻOtua ʻi māmani, toe pule ʻi langi. ʻOku ʻikai ke pehē ke toe ʻi ai ha feituʻu ia, ke toe ʻi ai ha taha ʻe pule ki ai. Ka ko Sīsū pē ʻe pule ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻOku ou tokanga lahi ki he kiʻi konga mahuʻinga ko eni. ʻI he fanongo pē ʻa Hēlota ia ʻoku toe ʻi ai ha pule, ko e meʻa naʻe tuputāmaki mo ne fakaʻamu ʻoua pē toe ʻi ai ha taha ʻe pule. Pea ʻoku ou tui ko e pule, ko e meʻa ia ʻoku tau ʻa māmani ki ai. ʻOku feinga tēvolo ke pule. ʻOku feinga e kau taki ke pule. ʻOku nau feinga ko hai ʻoku māʻolunga taha ke ne puleʻi ha tākanga, ha fonua, ha puleʻanga. Ka ʻoku ou tokanga lahi ki he kupu mahuʻinga ko eni ʻo e talanoa ko eni. Hanga leva he ʻOtua ia ʻo fakahaofi hono ʻAlo. Ko e ʻuhinga ko e misiona ko ia ne hoko mai ki māmani, ke hokosia mai ke ne puleʻi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Pea naʻe puleʻi ai pē ʻe he ʻOtua ia, neongo naʻe pekia ʻa e ʻEiki pea toe tuʻu. Ka ko e meʻa naʻa nau ʻiloʻi, puleʻi ʻe he ʻEiki ia ʻa faʻitoka. Puleʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa mate. ʻOku ne pehē pē ki he mate, puleʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e matangi. Puleʻi ia ʻa natula. ʻA ia ko e pule ia. Ko e fanga kiʻi pule ko ē ʻoku tau fokotuʻu, ʻikai malava ia ha meʻa. Ē? Naʻa mo e mānava moʻui ko ē ʻa e pule ko ē ʻoku tau fokotuʻu ko ē he ʻaho ko eni. ʻOku pule ʻOtua ia ki he mānava moʻui. Ko e meʻa ʻoku tau taimālie he ʻaho ko eni. Neongo e feinga ʻa Hēlota, ko e pule ʻaupito ia. ʻA hai? ʻA Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko e kiʻi veesi folofola ko eni. Pea ʻe hoko mai mei ai ʻa e pule ki hoku kakai. ʻOku fakamanatu maʻu pē foki ʻa e lea ʻa e tuku fonua naʻe fai, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. ʻA ia ko hono moʻoni, ko hono moʻoni, ʻoku kei fiemaʻu pē ke tau ʻilo, ko Tonga, ʻoku pule aoniu ʻa e ʻOtua ia. Ē? ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga taha ke tau ʻiloʻi. Ko e ʻave ki he ʻOtua, ke pule ʻa e ʻOtua. ʻOku vahevahe pē ʻi he ʻaho ni, mo ʻeku fakakaukau ki he meʻa ko ē ʻoku hoko he ʻaho ko eni. Ko ʻetau feinga ko ē ke tau fie pule. Ē? ʻA ia ʻoku mahuʻinga taha ia ki he anga ʻeku fakakaukau. Feinga ʻa Hēlota ke pule. He fanongo ko ē ʻe ʻaloʻi mai ha pule, pe ko e tuʻi, ke toe tuʻu. Ē? Fakatokoua. Ko e ʻaho ni, tau ʻofa mai ʻi hotau Fakamoʻui. Tuku ʻa Sīsū Kalaisi ke pule ʻaupito pē ki heʻene kakai. Fanongo, tuku ʻa Sīsū Kalaisi ke pule ki hono kakai. He kuo ʻaloʻi mai ha tuʻi ke pule ki he kakai. Manatuʻi ē, ko ʻIsileli foki. ʻIkai ke nau faʻa fiemālie nautolu he pule ʻa e ʻOtua. Ē? Kapau te tau lau e tohi ʻuluaki Sāmiuela. Tala mai he folofola naʻa nau hanu nautolu kia Sāmiuela. Talaange nautolu, ʻo fili mai hamau tuʻi ʻo hangē ko e ngaahi puleʻanga. ʻIlo he ʻaho ni, ʻoku tau fili tautolu he ʻaho ni hatau tuʻi, hatau pule. Ē? Meʻa ko e meʻa naʻe lea e ʻOtua ko ē kia Sāmiuela. Talaange e ʻOtua kia Sāmiuela, mou ō ʻo fili, ʻai ha tuʻi, he ʻoku ʻikai ke nau toe fie fanongo mai nautolu kiate au. Ē? Pea hanu foki e kakai kia Sāmiuela. Pea ko e lea ʻa e ʻOtua kia Sāmiuela, fanongo ki he leʻo ʻo e kakai. Ke fili hanau tuʻi ʻo fakatatau pea mo e fonua ko ē, ē? ʻOku ʻi ai hanau tuʻi. Fakatokoua. Ko e lea ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ongo kiate au. ʻA e pehē ʻe he ʻOtua kia Sāmiuela, ʻoku ʻikai ke nau toe fiemaʻu nautolu ke nau fanongo kiate au. ʻOku ʻikai ke nau fiemaʻu nautolu ke ui au ko au ko e pule kiate kinautolu. Ē? Sio ki he ʻOtua. Ko e ʻaho ni, toe kotofa pē he ʻOtua ia ke toe ʻaloʻi mai ha tuʻi ke pule ki hono kakai. Ko hai kakai? Ko koe mo au. ʻA ia ʻoku ta tui ki he ʻOtua. Ko ʻIsileli, neongo ʻoku lave ki ʻIsileli. Ka ko kitaua ʻoku talamai ʻe he folofola ko ʻIsileli fakalaumālie. Ke pule kiate koe, pea mo au. Toe akoʻi mai mo e lotu, ke hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi ʻoku pule ai. Pea ko ia ia, ʻoku vahevahe ʻaho ko eni. Fakatokoua, ʻoku lea fakalahi kiate kitautolu. Tuku muʻa ʻEiki ke pule ki heʻetau moʻui. Ē? Tuku muʻa ʻa e ʻEiki ke tuʻi ʻi heʻetau moʻui. Ko ia ke pule aoniu kiate koe pea mo au. Kapau te ke fehuʻi mai, ko e hā e ʻuhinga ʻa koe ke pule ʻa e ʻEiki? He ko e ʻEiki ʻoku ne pule heʻetau moʻui ki he mate mo e moʻui, ʻoku ne pule ki heʻetau mānava moʻui, ʻoku ne pule ʻa e matangi. Ē? Ko e meʻa naʻe ofo ai ko ē e kakai. Ke hoko mai ʻa e pule ko eni, ʻoku ne pule pē ʻo aʻu ki faʻitoka. Ka ʻoku ʻalu pē ʻo ui ki faʻitoka ke tuʻu mai, tuʻu mai. Ko ʻetau fanga kiʻi pule ʻatautolu, ʻikai ke ui ia ko e pule. ʻOku ui pē kitautolu ke tau fakaongoongo ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko ia e fakalotolahi ʻoku ʻoatu kiate kitautolu. Pea ʻi he fanongo ko ē ʻa Hēlota ki he ngaahi kuo ʻaloʻi mai ha pule, pe kuo fanauʻi mai ha tuʻi. Houhau lahi. Ko e hā hoʻo faʻahinga ongo? Ko e hā hoʻo faʻahinga ongo? Lolotonga pē hoʻo pule kuo toe hoko mai ha pule ia ʻe taha. ʻIkai te ke kaila. Ko au naʻe ʻomai au ke u pule. Ko au naʻe ʻomai au ke u taki. Ko e hā ʻoku ke taki ai koe? Fakatokoua, ko e meʻa ia ʻoku kē ai ʻa māmani. Ko hai ʻoku taki, ko hai ʻoku pule. Ka ko eni, tuʻu pē. Hake he moʻunga, hifo he teleʻa. Pea ʻosi pē meʻa ko ia ʻoku faʻiteliha pē tautolu ia, ē? Tau ō pē tautolu ia, ē? Ko e kiʻi hiva foki ko eni ʻoku faʻa fanongo hiva ki he kau Kalisitiane. Pule mai ke u ʻalu ha feituʻu pē, hake he moʻunga. Ko e fehuʻi, ʻoku pule moʻoni e ʻEiki kia koe pe ʻikai? Pe ʻoku ʻai atu e ʻEiki ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke, ē? ʻOku ʻi he ngaahi ʻaho ni, tau fakaʻatā ki he ʻEiki ke pule aoniu ʻi he moʻui ʻa e tangata. ʻE tau tukulolo kiate ia, ʻo hangē ko e kau tangata poto, naʻa nau haʻu ʻo tūʻulutui ʻo hū ki he pule ʻaupito. Sio ki he lea, ke tesiʻi koe ʻe he ʻOtua ko ē, ʻe he tēvolo ko ē, ʻo kiʻi fakaʻosi ʻaki e meʻa ko eni. Taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ko ē ʻa Sētane, tau pehē ko e ʻalu atu ko ē he toafa ʻa Sīsū, ʻe ʻahiʻahi ia. Ko e taha e foʻi ʻahiʻahi naʻa nau tokanga ki ai. ʻE pehē ange ko ē ʻe Sētane, Sīsū, kiʻi hū mai pē kiate au. Kiʻi tūʻulutui mai pē kiate au. Fanongo mai, kau tala atu kiate koe. Ka ʻoku tala mai ha taha ke ke tūʻulutui ange ki ai, ʻoua pē te ke tūʻulutui koe ki ai. ʻOua te ke teitei tūʻulutui ki ha tangata. He ko e taha ia e fakaʻamu ko ē ʻa Sētane, kiʻi punou mai, ē, kiʻi tūʻulutui mai. Sai, ko e founga ia ʻa e tēvolo. Ko ʻetau ʻalu atu ʻo tūʻulutui ki ha taha. Ē? Taha pē tokotaha te tau tūʻulutui ki ai, hangē ko e kau poto ko eni, ko Sīsū Kalaisi pē taha. Te tau hā, mapelu ʻo tūʻulutui ki ai, ʻo hū ki ai. Ē. Never ever bow down to someone like the devil. Kiʻi tūʻulutui mai kiate au. Kiʻi bow down mai kiate au. Hangē ko e kau poto ko eni. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, kuo tohi. Taha pē tokotaha te ke hū ki ai, ko e ʻOtua. Fanongo ki he lea ʻa Sīsū. Kuo tohi, it is written, only one that you bow down is God, is Jesus. Ko e tokotaha ia ʻoku totonu ke tau tūʻulutui mo punou ki ai, ko e ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ou fakalahi kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Tau tuku muʻa e ʻEiki ke pule kiate kitautolu. Toenga e taʻu ko eni, tau sio ki ai, ʻo aʻu ki he taʻu foʻou. Hangē ko e kikite ko ē ʻa e folofola fekau mo Sīsū. Pea te ne pule ʻo taʻengata, pea taʻengata. Maʻu ai pē, ē? Hangē ko e hiva ko ia, haleluia. ʻA ia ko tautolu, haleluia, ē? ʻA ia ko e kiʻi foʻi konga pē, pea te ne pule maʻu ai pē ʻo taʻengata. Ko e kole atu ki he kau hiva. ʻOku pule maʻu pē ʻEiki kia koe ʻo taʻengata. Pe ʻoku pule pē taimi ʻe niʻihi. Ē? Haleluia. Pea te ne pule he taimi pē ʻe niʻihi. ʻA ia fiemaʻu ke tau hiva ʻaki, but that means, he kapau te ke tokanga ki he folofola ko eni, ʻa e mahuʻinga ke pule ʻOtua. Taimi pē naʻe fanongo ʻa Hēlota, toe haʻu ha pule, ko e ʻita lahi. Te ke pule pē hoʻo kita, ke maʻu e ʻEiki, ʻEiki, pule koe heʻeku moʻui ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻOku ou tui ko e kiʻi folofola ʻoku vaevae atu, pea ʻoku tuku atu e faingamālie, ka toki ʻi ai e faingamālie te u hua. Mālō ʻaupito.